doa sesudah azan, maka Nabitta pasti dia mendapatkan syafaatku kelak. Iyanaro pattulunna Nabitta ro, wassarafa wad darajata aliyata rafi'ah. Iyaro pattulunna Nabitta. Kemudian, ini yang pokok, yang istilahnya sempajang sunna tapi matanre appalanna. Tapi engkapa, iya ko to melo mallallu pahala, iyaronna kang, pahala ettanami. Iya ko kualitas engka, imonrinna tosi subue. Iya tapura massempajang subuh aja tasalai masigie, onroki massikkiri, gangka masuk waktu syuruk, nappaki massempajang sunna isyraq dua rakang di waktu syuruk. Iyatu makanja ladde ko tamai waktu isyraq e, syuruk e, tatambaiwi 7 menne atau 10 menne, itu lebih aman. Ditambah, dikasih tambahan waktu 10 menit. Nasaba iyatu waktu syuruk e 15 menit wettunna. Jadi pas tapalliwengngi cedde, 10 menne, lebih aman. Nasaba iyako pas mubba matanna essoe, yattengngi te massempajang, disebut dengan tanduk setan. Jaji pas labu matanna essoe, de to nawedding to massempajang, ko macellai matanna essoe gangka labu sisenna. Itu nappemmaliangngi Nabitta massempajang. Bahkan anak-anak disuruh masuk ke dalam rumah, aja naccule saliweng. Karena di situ jin keluar. Onronna jingnge massompa, massumana jingnge okko tu. Iyanaro idi ampai suroki tama, ke di situlah banyak orang kena kecelakaan, musibah ketika melakukan perjalanan. Pallawangenna ko tu wettu cedde itu. Yopo idi, makkeda Nabitta patamai anak-anakmu, yopo idi massumanengi mappoto, masselfie, sunset gare. Setang. Ini kan jadi masalah. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, sekitar 7 menne melo nalabu matanna essoe, tabacai wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ini empat surah tabaca. Magai, nigi-nigi baca iya eppae surah, pada wae bosie dalle'na tu, de nappettu. Yako engka tau mabbalu pura sitarala balu-baluna manda si, tasuro mamalkang iyaro. Insya Allah itu rezekinya seperti air hujan. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Tapalani? Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wallaili dengan wasyams itu berdampingan. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas juga berdampingan. Ini empat surah dibaca. Iya ko anak-anak massikola baca iye akan diberikan kecerdasan. Nah, iya ko passikola macca tu ko nabaca iya tu, namalkang itu. Akan diberikan kecerdasan. Jadi, iyaro na sempajang sunna Isra e, Bu, makkeda Nabitta, appalanna pada ko laowi umrah dengan haji bersama saya tiga kali. Tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Jaji pada ko laoki haji sibawa Nabitta katellu, umrah sibawa Nabitta katellu, ko ijamai ciceng iya sempajang sunna. Namanya sholat sunnah Isra. Siaga ko nawaja te ko memenre Makka makkokko? 100 lah. Iya. 300 tambah umrah katellu. Sekitar 400 juta. Iya. Jadi angkana iyaro ko melo imodalaki iyaro haji topa umrah sibawa Nabitta katellu bersama Rasulullah. Nabi mengatakan tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Nah, itu sempajang sunnah Isra itu. Tapi marejji-rejji najama te ko tau reppa. Iya, apa imonro mettoki ko masigi, apa-apa tu onroang aja wettu jangan disia-siakan. Menjelang masuk maghrib, antara maghrib dengan isya, menjelang masuk subuh, dan sesudah subuh. Iyaro eppae aja lalo tasia-siakan. Iya ko engka tokko tu napelihara tu wettu untuk beribadah, maka Allah akan menjaga dirinya. Dalle'e laijaga, keselamatangnge najaga Puang Allah Ta'ala, kemudian kesehatan juga dijaga, ketenangan juga dijaga. Iya nengka tau de nakkareso ko tu ko macella'ni matanna essoe napappisau, hanya beribadah, massikkirigi, monrinna mangaribie si lettu issa, dia isi dengan sikir, yolona subue, 10 menne melona tama subue napakanjaki ko tu massikkiri, sesudah sholat subuh sampai terbit matahari, dia jaga di situ, laijagai to ko Puang Allah Ta'ala itu. Iyatu eppa wettu tajagai lalo. Tapi iya ko engka passappa dalle de naperhatikan iya wettu eppae, tette masussa pakkalinonna. Engka situ napasipulu tassala si. Nah, okkomi tu kuncinna. Makanya makkeda gurutta, barakka'na atuo-tuongeng linoe, okkui eppae wettu mujagai. Jadi, iyatu ampai ko engka gaga, iyana macawe na mangaribi tapappisauni. Iya di pabbalu-balu e tatutu jolo tokota. Aja tallallu dalle, assappa dalle. Itu dalle de nalokega. Kemudian, ini yang empat. Jadi, ko meloki mabbicara ibadah ye. Tapi makkeda ya de ulle ko sempajang sunnah, Ustaz, maka seddi rajing, appuasa toni. Engka puasa, Pak Bu, tellungesso lalenna siulengnge, namanya ayyamul bidi. Makkedaki di puasa putih, puasana Nabi Adam. Iyako Nabi Adam tu mappuasa tellungesso, nappa mappute maneng alena. Makanya orang yang puasa 3 hari itu sebenarnya diampuni dosanya. Makkeda Nabitta, siapa yang puasa 3 hari dalam satu bulan, sama kalau puasa satu bulan penuh. Nah, iyanaro namanya ayyamul bid. Ayyamul bid itu puasa muti namanya. 14, 15, 16 ompona ulengnge. Ya puasa. Jadi itu yang paling bagus. Itu juga untuk kesehatan. Iya ko engka tau melo awet muda, tasuroi jamai puasa ayyamul bid. Itu dijaga fisiknya. Dena masija matoa. Iya. Iya upidi matoa aja na tajamai, awe tua ki matu. Jadi, ini. Kemudian, untuk almarhum, kasepakat maneng iyaro nak to, passidakka lettu. Paddoangeng lettu ko to matewe, wakaf, sedekah wakaf itu sampai. Itakkibuarengngi wakaf almarhumah. Yasengnge wakaf mega motu rupanna, engka tau mabbangung masigi, patamaki semmeng. Namo 10 misa, taniakang iya nengka mo maddakke okko tu nonroi te masigi massempajang toli jalang appalanna. Aja na siddi masigi tonroi massumbang, Pak. Rogiki. Rugi betul itu. Mega apa tu tau nasaya upusakkangi sumbangakko, ko tau rogi ladde tu. Iya ko naruttungi tau itu masigi aga mai muala. Kan selesai to. Makanya nengka masigi ibangun, usahakan nang kandil ta, tabagi-bagi. Aja tapassiddi, makkeda siddi. Apa rogiki? Iya nabongkara ni te tu masigi aga mai tapigau. Cappuni pahalata, leppanni to. Tapi iya ko engka ko masigi, engka tokko, engka tokko ro, engka tokko tabagai. 10 mi masigi tonroi, nonroi maneng te massempajang, de na mungkin tu 10 masigi nabongkara maneng tau. Makanya tatalai jalur pahalata, aja naidi pamakke appalang nappai lolongeng, rogi laddaki. Nasiaga meta natuki ko lino. Iya makanja ko tauwe pakkaresoang. Makanya usahakan nengka andilta, namo sisa mi semme, de to na mega. Iya ko engka tau mabbangung, ta DO bawanni ko tokoi, nappa tabawa kada bawangi semme lima sa koro masigi. Neko semme tetta napaddakke. Iya ko di tapatama mesa nalia te kota ko rapai. Iya. Iya narapa panitia naliangi te kota selesai ni. 40 mi esso nako wettana nacappu. Tapi iya ko maddakkei, makkeda nengka mo batutta maddakke okko masigie, nonroi te massempajang tetta toli jalang. Tapi pahala yang paling besar kata Nabi adalah mengalirkan air. Makanya ko engka masigi degaga sumur borna, idi nassabari nawedding engka sumur borna. Napake tae majjenne makkeappalangi, nainungi tauwe makkeappalangi, sesa jenne'e mattemma okko tanae minungi bere-bere makkeappalangi, noi lokko tanae nalai serri'e makkeappalangi, matterrui layawa ko ure'na taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge makkeappalangi, massidekka matterru, maka yang tidak pernah berhenti mengalir pahalanya kata Nabi adalah mengalirkan air. Iyatu ampai yattengngi sitongenna mabbalu wae. Karena air itu adalah digratiskan oleh Allah untuk sedekah kepada seluruh makhluk. Iyanatu ampai ko engka tau mangusaha wae, jarang tu berhasil. Iya nengka pengusaha galong, jarang tu madeceng. Iya. Iya. Deto gaga koe? Engka, pajani. Oh iya, pajani. Saya diwasiatkan gurutta, makkeda dua jama-jamanna, iya ko wedding mopi hindari, hindari. Nomoro siddi, mabbalu wae. Sama itu tadi, ndak sama kalau es batu. Beda. Kayak misalnya air galon. Makkeda gurutta e, engka tu poleanna nak, tapi de name sipulung tu. De nulle mabbarakka itu. Nasaba iya tu agaga anu nassidekka Puang Allah Ta'ala mubalu. Istilahnya untuk umum itu. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Passensong. Padangkang ajue mi tu madeceng, ya passensong de tu ga nadeceng. Karena biasa tattellu aju naunu ciddi mi nala. Padahal itu dilarang. Iya. Taparessa-ressa mui gare. Wallahu alam, saya hanya ulama kita yang wasiatkan. Makkeda napodama biasa. Ya ko engka wedding mopi musalai ya dua nak jama-jamang aja mujama itu gaga. Pak magai, makkotomi tu. Engka sapoleanna tu nak, tapi makkomo nara teddeng. De nami mabbarakka tu, de nulle sipulungi. Iyaro. De wissengnge ko engka pabbalu galo, tates-tes mohi. Kada gurutta paling matanre 5 tau, 7 tau tu na ai soroni. Iya. Kemudian, ini yang tadi yang sudah disepakati. Kemudian, lao laloki massiara kuburu. Selama ada waktu kita ziarah. Sesering mungkin ziarah. Nasaba magai, iya tu taonronna tau matewe, yasengngi alam barzah. Iya riasengnge barzah, bahasa Arab. Iya ki pabbasa Indonesia i makkedai tirai. Barzah itu kan sebenarnya tirai. Engka tu biasa ko bolae, ruang tamu sibawa ruang dalam, yalengngi kia tengngana, makkedaki di sampirang. Iyaro sampirangnge itu kenna tembus. Jaji pita ko to makkita lao laleng, lao saliweng pita to. Itu barzah, itu dinding kuburan. Makanya tembus penglihatannya almarhum itu ke alam akhirat, tembus juga ke dunia. Iyanatu nakkeda Nabitta, banyak orang yang meninggal itu menangis melihat anak-anaknya di dunia tidak sholat. Tembus tuh. Karena cermin, makanya disebut barzah. Makkeda alam kubur, iya mato alam kubur, iya mato alam barzah. Cuma iyaro barzah dindinna kiburu'e yang tembus seperti cermin. Naita ko lino, iyanatu ampai Nabitta ko laowi kiburu'e nabere sellengi tau matewe, karena dia dilihat. Nah. Apa de, iya tosi ko tau mate pabere sellengi de niangkalinga. Makanya kita yang mensalami, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nah, tapi aja tatajeng yang kabaliwi. Aja tatajeng yang kabaliwi. Pa iya ko engka baliwi tu, lari ki tu made. Jadi itu, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Umar, sahabatna Nabitta yang sangat rasional. Makkedai Umar, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Aga naseng Nabitta, "Eh Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal dibanding orang hidup. Dia mendengar dengan ruhnya. Cuma kau tidak mendengarkan dia menjawab. Karena dia juga menjawab dengan ruhnya." Iyanatu ampai yattengngi tudangi batu kiburu. Nisan itu tidak boleh diduduki. Tidak boleh juga dilangkahi. De to nawedding to massandala. Nasaba pada ko engka tau tudang na julekka yase'na ulunna. Kan makkiro. Makkotitu narekko engka tau tudang natudangi yase'na. Kan makalelleang toi. Engka tau tudang na to massandala ko sideppena. Itu kan makalelleangngi. Makanya adab yang diajarkan Nabi itu berlaku untuk orang hidup, sebenarnya juga untuk orang mati. Aja muajjulekkai bawangi tauwe. Tau matewe lagi nisannya tidak boleh dilangkahi, iyatu ampai okko masigie de to nawedding to majjulekka-julekka bawang. Mega pa tu tau tudang riolo, nappa teppa luppa bawang lao monri. Massikkiri mopi te natuleng kakaleppo-leppo. Itu yang kadang orang tidak tahu. Adabnya tidak ada. Padahal adab itu yang paling utama dalam ibadah. Iyanatu ampai tau matewe, natten Nabitta itudangi batu kiburu'e. Makkeda Nabitta, seandainya wedding kui pappitte, mulebbirengngi tudangi awara mallua-lua, maccolo wajujummu lollong olimu nanre api, naiya tudangi mese kacicang. Itu bahayanya, Pak. Tapi iya ko iyaro kiburu tamaserri, assandalaki, apa natodoki tu dori. Tapi larangan dari Rasulullah, jangan dicabut rumput yang ada tumbuh di atas makam. Iya ko natuwi serri, aja tauddui, apa makkeda Nabitta itu sadakah untuk si mayit. Iya ko nonroi bere-bere maccinom mancaji passidakka. Tapahang ya? Itu sunnah itu. Makanya ko engka biasa serri tuo itu dipangkas, bukan dicabut. Ipangkasi. Mega to tau nasang aja muddui, cukke bawanni. Apa nasang de diuddui, cukke. Sebenarnya yang tidak boleh itu membunuhnya, karena itu menjadi sedekah. Makanya empa itu engka tau natanangi bunga-bunga. Cuma menanam bunga-bunga di atas nisan, batu di atas kuburan, itu jadi masalah ketika akarnya turun ke bawah. Jadi, iya ko engka aju ko kiburu e makkeda makkasolangi ure'na, lebih baik dibunuh. Karena itu bihurmatil janazah. Napahang ya? Mega apa tu tau de napahangi rupa, nanggap biasa mi. Makanya itu, de tu nawedding tau lokko tu tudang okko tu batu kiburu. Iya ko anu loki kiburu, usahakan jangan. Berdiri saja, cari tempat bisa kita duduk, jangan di atas batu nisan. Melangkahi ya, julekkai batu kiburu jangan, kecuali tidak ada jalur yang bisa kita lewati ya. Pak, iya di kiburu tadi nataratoro. Iya. Pak, melo mana sideppe ku ilemme, taruko, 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 makarejing. Tapi memang penting. Iyatu ampai Nabitta nattengngi ipasigaru kiburu'na kapere'e siba sellengnge. Dilarang itu. Di makkedai Nabitta, kuburan yang bercampur non-muslim dengan orang muslim itu tersiksa. De nakkeda isessai. Pak, mega tu tau salah paham. Langsung isessai, de, tersiksami. Nasaba iyatu kapere'e esso wenni icalla. Iyaro idi sellengnge ko esso wenni icalla bali bolata, tette kita ganggu. Pada ko engka bali bolata esso wenni to sipagalampu mallaga, makkeda palinga-linga tosa di tomena matinro na demopa. Begitu juga sebenarnya orang yang meninggal. Makanya mega tu tau melo sideppe sibaki burukna tau panritae. Nasaba di situ bisa bersilaturahmi. Itu tembus, Pak, Bu. Alam ruh itu tembus. Nah, sijanna maccarama. Iya, pas jam 5. Wissa iya namatekko bangikku. Sijanni. Iya. Jadi, ini penting. Makanya tausahakan iyaro, idi tu kiburuta makkoro, tapi sebenarnya tidak usah juga janjian, makkeda mesti okki lemmo ko tidak. Itu yang sebenarnya kita anukan. Cuma memang saya katakan tadi ziarahi. Tello masyarakat kubur. Aga ipigau ko tello masyarakat kubur? Nomoro siddi wettunna jolo. Yang paling bagus ziarah itu malam Jumat. Malam Jumat. Sekitar jam 11, jam 12 malam itu sampai subuh. Itu sunnah Nabi itu. Makanya Nabi itu ke pekuburan Baqi itu jam-jam 12 malam. Kenapa malam Jumat? Ada hadis itu Rasulullah mengatakan setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Bukan ke rumahnya, dikembalikan ke kuburnya. Makanya iya ko meloki massiara engkai ruhna tau matewe ko kiburu'na, maka datanglah di malam Jumat. Kenapa Rasulullah datang di malam Jumat? Itu karena malam Jumat ruh dikembalikan ke sini. Itu berkumpul. Iyatu ampai ko makkatobbai tauwe, tama paddoangeng, "Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu nassikeddangi tau matewe nala. Makanya Imam Syafi'i memasukkan fardu dalam khutbah, rukun dalam khutbah itu, doa itu. Maka de ko engka pakkatobba de nabaca iyatu, de nassa katobbana. Itu karena Rasulullah setiap khutbah pasti dianukan itu. Makanya itu yang kita doakan. Makanya sitongenna tu ko tome matinro, makanja ki baca iyatu. Kita niatkan. Kemudian, itu kan subuh Jumat tadi, mulai jam 12 sampai subuh. Kalau tidak bisa, ambil hari Jumatnya. Esso Jumat. Ele sampai sebelum Jumat. Kemudian, aga ipigau? Yang pertama, bisa menyiram kuburan. Ibolo iko tollo massiara kubur. Makkeda bid'ah, bukan. Rasulullah ketika anaknya yang laki-laki meninggal namanya Ibrahim, dia siram kuburnya. Na iya ko engka aga-aga pura najama Nabitta namo cicemmi, itu sunnah selamanya. Kecuali pernah Nabi melarang setelahnya, dan tidak pernah. Tapi Nabi menyiram langsung kuburan anaknya. Dari situlah sehingga disunnahkan menyiram kuburan. Bukan bid'ah, itu sunnah. Aga ibaca? Saqallahu sarrahu wa baradallahu wa dakhalal jannah. Iyatu ibaca ko to mabbolo. Makanya tiga kali, saqallahu sarrahu wa baradallahu wa dakhalal jannah. Nah, ketellu. Iyako makkunrai, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Tapala'mi ero to? Oh iya, waseng de tapalai mate bawanni. Nah. Setelah itu, bacakan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Yang paling sempurna kalau kita mau bacakan Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi, kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu doakan. Iya ko de tullei, Fatihah na surah Al-Ikhlas, nappa dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Kalau masih tidak bisa, cukup Al-Fatihah dengan Al-Ikhlas. Kalau masih tidak bisa, illau doang bawang. Iya ko de mopa tulle, titip sama pegawai sara di situ. Kada doangi cedde. Iya ko de mopa tullei, okko bawani ro tettong berdiri karena dia melihat kita itu. Dia melihat kita. Yaitu ampai makkeda Nabitta, ziarah makam itu menambah iman. Tattamba meto teppa e, Pak, ko tattesi di wenni toloki buru cadiddi. Tattamba, Pak, pasti to makkeda makkua matu ko mate ka. De gaga-gaga isalai maneng. Harta di rumah akan ditinggalkan. Maga je kongka anakta nabawaki massalo ko siddie bola, nappa de nangka nalo mitaki. Maga jana nyawa. Makko matitu tau matoae ko kui kiburue, setiap waktu menunggu anaknya datang menziarahi. Iya tu ya biasa, Pak, Bu, baki tangalada ka masyarakat kubur. Nasaba saya yakin, daripada panrasa-rasa lelo kiburue maka bela, penno serri, maka cocak. Okko bani masigi ko to pura massempajang, millau doang. Kan lettu. Okki masigi, okki kiburue ka illau doang mato. Okki masigi illau doang mato. Nalena mato illau doang. Aja banna na tollo. Tapi setelah saya mempelajari berbagai macam hadis dan bertanya ke ulama, baru saya sadari kurang apa doanya Nabi. Aga kuranna paddoangenna Nabitta, kenapa dia setiap Jumat disuruh ziarah? Seandainya doa sudah cukup, Pak, buat apa Nabi ziarah? Itu tandanya sesekali kau bersilaturahmi dengan orang yang telah meninggal, karena sesungguhnya ruhnya itu melihat kamu, cuma kamu yang tidak melihat. Itu penting. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.